markjaður, en dugði ekki til í kvöld. Hvað, þið nú ekki vanari að missa stig? Nei, við erum það ekki að missa sem byggust alveg við því að fá feiknisark selfúslega á mót okkur. En í dag þá bara gekk þetta ekki upp, þannig svona það. En það ennþá tveir leikir eftir, þannig að við höfum nóg stig í pottinu fyrir okkur. En þið ætluðu hann að